una cocinita pequeñita que he montado aquí en Chipiona. Puerta blanca, con encimera blanca, zócalo blanco, copete blanco. Sería la encimera blanca, blanco el copete, el zócalo, la puerta blanca y el tirador en acero. Fijarse cómo ha quedado la unión de las dos encimeras, que apenas se aprecia. Perfecto. Mi compañero Jesús, el que la ha repasado, ha quedado muy bien. Pues aquí en esta parte le he puesto el frigo bajito, de 2 puertas, un bajo de 60, otro bajo de 60, un bajo rincón de una puerta, el horno y la vitro. El horno lo ponemos arriba y le ponemos la taca abajo para que quede más altito y más cómodo para utilizarlo. Y aquí le hemos puesto 2 cajones, un cajón y 2 caceroleros. El primer cajón tiene el cubertero con su costado de apoyo y el protector. Lo mismo que aquí, lleva el costado de apoyo y el protector. Y ahora arriba, combinado con madera, con unita laveta, le he puesto 2 altos de 60 y un alto microondas. Con el hueco microondas y esa puerta es abatible. Lleva su costado visto y su costado visto. Y aquí el cliente no ha querido poner de momento campana, dice que la va a poner más para adelante. Esta parte es la parte caliente de la vitro. Y aquí en esta parte, en esta zona, la zona de agua, hemos puesto su fregadero de un seno escurridor, el grifo extraíble, con el nombre de nosotros. El cliente tenía la lavadora vieja, la quería poner mientras que dure, con su costado de apoyo, su protector. En la vajilla también lo tiene el cliente viejo, lo va a poner mientras tanto, y un bajo de 25. Y arriba nos hemos puesto un alto calentador para tapar el calentador y un alto de 60 de una puerta. También con su costado visto y aquí también con su costado visto. Ha quedado muy bonito. Esta parte de la zona del fregadero, la vajilla, una puerta y la otra zona.